איז האלט מיר דא פרק כ"ד. ס'גייט? פיין. איז נעכטן האבן מיר געזען אז שאול האט געהערט אז, ניין, נעכטן האבן מיר געזען אז דוד איז אוועקגעלאפן פון, ער איז געלאפן קיין קעילה ארויסהעלפן די מצב, ער האט זיי געראטעוועט, ער האט זיי ארויסגעהאלפן, און ער האט געהאט די אפוד מיט זיך, און נאכדעם יונתן איז אים געקומען דארט וויזיטן, זיי האבן נאכאמאל געמאכט א ברית, די זיפים זענען האבן מורא געהאט פון די נוב טריטמענט, זענען זיי געלאפן צו שאול זאגן אז דוד איז מיט אונז, דוד האט זיי געזאגט גיי באקום אינטעלידזשענס, למעשה דוד האט, שאול האט געקארנערט דוד און די מינוט, ממש די מינוט וואס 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 שאול האט אים געהאט געטרעפט, איז געקומען א מלאך און האט אים געזאגט אז די פלישתים זענען דא, שאול האט אפגעלאזט דוד און איז געגאנגען צו די פלישתים. מלאכים ממש, אזוי ווי די וואך אין די פרשה. וואס? מלאכים ממש. מלאכים ממש, יא. ויהי, און דוד איז געגאנגען קיין עין גדי, יא, אונז האבן געזען נעכטן אז דוד איז געגאנגען פון דא, דאס איז דאס איז זיף, יא דאס איז מעון, אונז האבן געזען דוד איז געווען אין מעון און איז געווען אין זיף, און איז געגאנגען פון דארט אראפ קיין עין גדי. ווי איז עין גדי? דא, גלייך גראד אראפ, אריין ממש, דאס איז מדבר עין גדי, איז דוד אריין דא אין מדבר עין גדי. איז פיין. איז ויהי כאשר שב שאול מאחרי פלשתים, ווען שאול איז צוריק געקומען פון די פלשתים, ויגידו לו לאמר הנה דוד במדבר עין גדי, דוד איז אין מדבר עין גדי. גייט מען נישט זען אז ס'איז איך. איז ויקח שאול שלושת אלפים איש בחור מכל ישראל, שאול האט גענומען דריי טויזנט גוטע גוטע פיינע סאלדאטן, שכוח, אפרישיעט איט, שיעור היינט איז ספאנסערד ביי דאנא בי האני, על כל פנים איז דוד האט גענומען, שאול האט גענומען דריי טויזנט, יעצט די דריי טויזנט האבן אונז געזען גלייך אנהייב ווען שאול איז געווארן קעניג נאך די מלחמה פון יבש גלעד, שטייט אז יעדער איז אהיים געגאנגען און שאול האט זיך געמאכט א ארמי פון דריי טויזנט סאלדאטן, דאס איז שאול'ס בעצם, דאס איז זיין פרייוועט ארמי, איז די לכאורה רעדט מען דא פון די ארמי, איז האט ער גענומען דריי טויזנט איש בחור מכל ישראל וילך לבקש את דוד ואנשיו על פני צור היעלים אויף די שטיינער פון די יעלים, אויף דארט לעבן עין גדי איז דא גרויסע ריזיגע אין מדבר יהודה איז דא גרויסע ריזיגע בערג דארט, וואס דארט איז דא אייבעקס, אייבעקס איז א מאונטען גאוט, איז הרים הגבוהים ליעלים, סלעים מחסה לשפנים, יא עס איז דא דארט יעלים און שפנים, ס'איז ביידע דא דארט, יא היירעקסעס, על כל פנים איז די אייבעקס וואס איז דא דארט איז איז דארט איז דא, וועגן דעם הייסט עס צור היעלים, ווייל זיי זענען די איינציגסטע וואס טאנצן, יא וואס זיי טאנצן דארט איז די סימבאל, די סימבאל פון פון די פון די איזרעילי מיניסטרי פאר פאר נעשאנעל פארקס און אלע זאכן איז א אייבעקס, יא. עין גדי וואסער האט דאך אויך די פיקטשער דערנאך. יא, ווייל דאס איז דאס איז דער פלאץ דארט, פני צור היעלים. ויבא אל גדרות הצאן על הדרך, איז ער געגאנגען דארט אין א פלאץ ווי עס איז דארט געווען די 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 שעפעלעך, די געיטס, איך ווייס וואס איז גדרות צאן, אקעי, איז שאול געגאנגען על הדרך ושם מערה, דארט איז געווען א מערה, ויבא שאול להסך את רגליו, שאול איז אריינגעגאנגען אין די מערה צו טון זיינע צרכים. ודוד ואנשיו בירכתי המערה יושבים, און דוד און זיינע חברה זיצן טיפער אריין אין די מערה. סאו שאול גייט פון די לעכטיגקייט, יא ס'איז טאג, און ער גייט אריין אין די חושך אפלה אין די מערה, ער זעט גארנישט, אבער נישט געגאנגען צו די מערה צו זען זאכן, ער איז געגאנגען דארט פאר צניעות, צו גיין אין בית הכסא, און למעשה דוד מיט זיינע חברה זיי זעען, ווייל זיי זעען די פתח המערה, זיי זעען שאול אריינקומען אין די מערה. ויאמרו אנשי דוד אליו האבן זיי געזאגט, האבן זיי געשושקעט צו זיך, האבן זיי געזאגט, הנה היום אשר אמר ה' אליך, דאס איז די טאג וואס דער אייבערשטער האט דיך צוגעזאגט, הנה אנכי נותן לך את אויביך בידך, ועשית לו כאשר ייטב בעיניך, דאס איז די טאג וואס דו האסט געווארט אויף, דאס איז די טאג וואס דער אייבערשטער האט דיך געגעבן דיין שונא אין די האנט אריין, דאס איז די טאג וואס דער אייבערשטער האט דיך צוגעזאגט, ווען? קיינער ווייסט נישט, אבער זעט זיך אויס די זיי לכאורה די אייבערשטער זאגן מיינט נישט לאו דווקא מוז זיין דורך א נביא, ס'קען זיין די אייבערשטער זאגן מיינט אז אז אונז ווייס מיר דאך אז איי געס זיי האבן געוויסט דוד האט דוד האט מיט זיי גערעדט איך שטעל זיך פאר דוד האט זיי געזאגט דוד זיי זיי זענען חברה דא וואס זיי גייען וואס לעבן און שטארבן פאר דוד יא זענען זיינע מענטשן סאו ס'איז מסתבר צו זאגן. אז דוד האט זיי געזאגט אז ער גייט היינט אז ער איז נמשח געווארן, און ממילא זאגן זיי, נאכאמאל, אויב דו ביסט נמשח געווארן און אויב איז די אייבערשטער גייט אוועק נעמען די מלוכה פון שאול און ער גייט עס געבן לרעך הטוב ממך, דאס איז דיך, איז לכאורה די איין טאג גייט קומען וואס דו גייסט אים דארפן הרג'נען, נו דאס איז דער טאג, און בפרט ער איז א רודף, איך מיין, ס'איז נישט קיין שאלה בכלל. איז דאס איז הנה היום הזה, הנה היום אשר אמר השם אליך הנה אנכי נותן את אויביך בידך ועשית לו כאשר ידמה בעיניך, דו קענסט טון מיט אים וואס דו ווילסט. ויקום דוד, יעצט דוד גייט, דוד רעדט נישט מיט זיי בעצם, און לכאורה טראכטן זיי דוד גייט אים הרג'נען, ויקום דוד ויכרות את כנף המעיל אשר לשאול באלוט, און שטילערהייט האט ער אפגעשניטן די קארנער פון שאול'ס מעיל. זיי זענען געווען אין די קעיוו פריער, זיי זענען אין די קעיוו, שאול איז אריינגעקומען אין די קעיוו, וואס? ס'מוז זיין א שיעור? זיי באהאלטן זיך, שאול איז אין די געגנט. שאול איז אין די געגנט, יא, זיי ווייסן שאול איז אין די געגנט. שאול קומט מיט 3000 מענטשן. אמאל זעט זיך אויס, זעט זיך אויס זיי האבן נישט געקענט, אדער דארט איז געווען א הייראט וואס זיי האבן געהאט דארט. וואס? 600 מענטשן. איך ווייס נישט אלע 600 זענען געווען אין יענע איין קעיוו, אבער ס'איז דא ריזיגע קעיווס דארט. די פלאץ איז בכלל פול מיט קעיווס, כידוע, יא, דארט האט מען געטראפן, יא. על כל פנים, איז דוד געגאנגען און ער האט אפגעשניטן די כנף מעיל פון שאול. ויהי אחרי כן, ויך לב דוד אותו על אשר כרת את כנף אשר לשאול. דוד'ס קאנטשענס האט אים, למעשה געפילט ער האט דא געטון א עוולה. ניין, שאול איז אריינגעקומען דארט גיין אין בית הכסא. און דוד, זיינע חברה האבן געזאגט גיי הרג'ע שאול. יא. אין די זעלבע קעיוו. און זיינע חברה זאגן פאר דוד, שאול האט נישט געזען, ס'איז טונקל, ער קען נישט אריינזען. איז ער שטילערהייט, יא. ויאמר, איז למעשה נאכדעם האט אים זייער, ס'איז א פגיעה אין די מלך, און ער האט געפילט אז ער האט געטון א עוולה. ויאמר לאנשיו, איז ממילא האט ער זיך געגאנגען, ווען ער איז צוריק געקומען מיט די חברה, און מסתם האבן זיי געזען אז ער האט נישט געהארגעט שאול, און ס'האט זיך דארט געמאכט, ס'איז דאך אויסגעבראכן א פייט דארט. איז ויאמר לאנשיו חלילה לי מהשם אם אעשה את הדבר הזה לאדוני למשיח השם. לשלוח ידי בו. חלילה! חלילה אז איך זאל טון אזא זאך, אז איך זאל אז איך זאל טון אזא זאך אים צום משיח השם, צו דעם וואס דער אייבערשטער האט געזאלבט, אים צו הרג'נען, לשלוח ידי בו. כי משיח השם הוא. ער איז נישט סתם א מענטש, ער איז נישט סתם א קעניג, נישט ווייל ער איז א מלך, נישט ווייל ער איז דאס, ווייל ער איז משיח השם, דער אייבערשטער האט אים בוחר געווען, דער אייבערשטער האט אים געזאלבט על פי די נביא, וואס איך גיי אים הרג'נען? ווי קען מען טראכטן אפילו פון אזא זאך? וישסע דוד את האנשים, וישסע איז לכאורה צוטיילט, ס'איז לכאורה דארט אויסגעבראכן א גרויסע פייט, דאס איז מסתבר, זיינע חברה weren't going for it, למעשה איז א רודף, ער וויל אונז הרג'נען, האסט געהאט אפערטוניטי אים צו הרג'נען, דו דארפסט אים הרג'נען. און און they weren't taking דאס, למעשה דוד האט זיי אנגעשריגן, דוד האט זיי צוטיילט, און דוד האט זיי איבערגערעדט בדברים, ולא נתנם לקום אל שאול, און האט זיי נישט געלאזט אנצוקומען צו שאול, צו הרג'נען שאול, נוקם זיין אין שאול, ושאול קם המערב וילך בדרך און שאול איז געגאנגען. שוין פון די קליינע ענקאונטער זעסטו אפאר מבהיל'דיגע זאכן וועגן דוד המלך'ס. וואס דאס איז נאר געווען גיין אין בית הכסא? איך ווייס נישט. איך ווייס נישט ווי לאנג ס'מוז נעמען אזא זאך. יא, ס'האט גענומען צייט דעמאלטס. על כל פנים איז, הערסט? פון די פאר פסוקים זעסטו אפאר מבהיל'דיגע זאכן. ערשטנס, דוד, ערשטנס דוד'ס יחס צו שאול. דוד'ס יחס, ער האט למעשה אפערטוניטי טו ענד די גאנצע זאך, רייט היער רייט נאו. און שאול האט אים געהאט א מינוט אוועק פון טויט, ממש א מינוט אוועק, נעכטן יא, איז ערשטנס די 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 בליק פון משיח השם, פון אנרירן משיח השם, דאס איז איין זאך. די צווייטע זאך איז, דוד, אין קאנטראסט צו שאול, קעיר נישט וואס די עולם זאגט. איך האב געזאגט אזוי, ענק האבן מיך געסעיווט, ענק זענען דא, ענק זענען, אזוי האב איך געזאגט, אזוי גייט זיין. די יראתי את העם ואשמע בקולם, גארנישט. און דאס איז א מורא'דיגע זאך. ווייל הי סטוד אפ, ער האט זיי איבערגערעדט, ער האט זיי צעטיילט, וואטעווער איט וואס, אבער ער האט געזאגט אים, רבותי קיינער דא טאטשט נישט שאול, נישט דא אזא זאך. און דאס איז איין זאך וואס טיים ענד טיים ענד טיים אגעין שאול פעלט דא. על כל פנים. שאול איז ארויס פון די מערה, ויקום דוד אחרי כן ויצא מן המערה, מהמערה, ויקרא אחרי שאול לאמור, אדוני המלך! יא, שאול איז דא בעצם אין א פלאץ ווי ער עקספעקט קיינעם נישט דא צו זיין, ער איז געגאנגען מיט א קארנער אין בית הכסא, און הערט פון פון ביהיינד דעם מיט אדוני המלך! ויבט שאול אחריו, ויקרא דוד אפים ארצה וישתחו, ער האט זיך געבוקט צו אים. ויאמר דוד לשאול, למה תשמע את דברי האדם לאמור? פארוואס הערסטו אויס וואס מענטשן זאגן? רשי זאגט ער מיינט דואג האדומי. שאול איז נאך געווען דארט אליינס, יא? יא, לכאורה. הנה, פארוואס הערסטו אויס וואס זיי זאגן הנה דוד מבקש רעתך? דו הערסט whoever דער פארקויפט דיך דיין לשון הרע, פארוואס הערסטו זיי אויס? הנה היום הזה ראו עיניך, היינט האסטו געזען אלעס. האסט געזען אז אשר נתנך ה' היום בידי במערה, די אייבערשטער האט דיך געגעבן ביי מיך אין האנט אריין. ואמר, און ער האט געזאגט, ווער? מיינע מענטשן, אדער דער אייבערשטער אליין האט געזאגט מיט דעם וואס דער אייבערשטער האט אזוי געפירט, בעצם האט דער אייבערשטער מיך געזאגט גיי הרג'ען. עס קען זיין צו דאס האבן מייחס געווען די חברה אז דאס איז די טאג וואס דער אייבערשטער האט געזאגט, מיט דעם וואס דער אייבערשטער האט דיך אריינגעפירט אין מיין האנט האט דער אייבערשטער מיך געזאגט איך זאל דיך הרג'ענען. אדער אמר מיינט איך האב געזאגט איך זאל דיך הרג'ענען, איך האב געהאט א צד דיך צו הרג'ענען. אדער אמר מיינט מיינע מענטשן האבן דיך געוואלט הרג'ענען, אדער אלע דריי. על כל פנים אמר דער וואס האט געזאגט ואמר להרגך, אז איך זאל דיך הרג'נען, אבער ותחס עליך, אבער איך האב רחמנות געהאט אויף דיך. ואומר, און איך האב געזאגט לא אשלח ידי באדוני, כי משיח השם הוא, איך גיי דיך נישט הרג'נען, איך גיי דיך גארנישט טון ווייל דו ביסט משיח השם. ואבי, יא אבי איז בעצם יעדע מאל איינער איז completely בטל צו א צווייטן, א תלמיד צו א רבי, אזוי ווי אלישע צו אליהו, אבי אבי רכבי ישראל ופרשיו, ס'איז דא די קעניג נאכדעם רופט רופט אלישע אבי, אבער ער איז אויך זיין שווער, right? so סתם אזוי פאסט ער זאל אים רופן אבי. אבי ראה גם ראה, ראה, ראה מיינט פארשטיי, זע, זע שכל'דיג, זע בסברה, אבער זע, ווי אזוי זאלסטו דאס מכיר זיין מיטן זען physically, ראה גם ראה את כנף מעילך בידי. זע דורך דעם וואס דו זעסט די כנף מעיל, פארשטיי, כי בחרתי את כנף מעילך ולא הרגתיך, דע וראה כי אין בידי רעה ופשע ולא חטאתי לך, ואתה צוד את נפשי לקחתה. דאס איז evidence אז איך זוך דיך נישט צו harm ען, און יא, איך האב דיך געהאט ביי מיך אין האנט אריין, די אייבערשטער האט מיך געגעבן צו דיך מיך געגעבן אין די האנט אריין. ווען איך וויל ווען וואלסטו געווען טויט איצט. זעסט איך וויל דיך נישט הרג'ענען. איז די שמועס דא, די דרשה וואס דוד געבט דא פאר שאול איז איז זייער קאמפלעקס אין די feelings וואס ס'טראגט אין דעם. ס'איז דא אין דעם א געוויסע ביטול פון זיך איבערבעטן. נישט עכט זיך איבערבעטן, אבער ס'איז, ער וויל, ער שטעלט שאול אין פלאץ. ווייל, ווייל ער איז אים נישט מוחל. ס'איז נישט פשט okay לאמיר ווערן best friends און let's put it behind us. ניין, איז ווייל איך זוך דיך נישט, אין בידי רעה ופשע ולא חטאתי לך, איך זוך דיך נישט שלעכט צו טון, איך האב דיך קיינמאל נישט געזוכט שלעכט צו טון, איך האב דיך נישט, יעצט אוודאי איך, נאכאמאל, איך האב געהאט opportunity דיך צו הרג'נען בצדק, ווייל דו ווילסט מיך רודפ'ן, אבער איך האב נישט וועגן דו ביסט א משיח השם, אבער מיט דעם זאלסטו פארשטיין אז איך האב דיך קיינמאל נישט שלעכטס געטון, ווייל איך האב קיינמאל, וקל וחומר, יא, אז יעצט, ואתה צוד את נפשי לקחתה, דו סתם פאנגסט מיך פאר גארנישט. ישפוט השם ביני וביניך, זאל דער אייבערשטער דן זיין צווישן מיך און דיך, ונקמני השם ממך ממך, און דער אייבערשטער זאל נקמה נעמען פון מיך און דיך. יא, דוד איז אים נישט מוחל. דוד זאגט אז דאס וואס דו טוסט צו מיר איז נישט בסדר, דו ביסט א רודף, און בעצם קומט איך זאל דיך הרג'נען, אבער ידי לא תהיה בך, איך וועל דיך נישט הרג'נען, דער אייבערשטער וועט נקמה נעמען פון מיר, אבער איך וועל דיך נישט הרג'נען. כאשר יאמר משל הקדמוני, אזוי ווי די אלטע משל, די אלטע saying, אדער קדמוני בעצם איז די מענטשן פון קדם, יא, ס'איז געווען גרויסע קלוגע מענטשן אין קדם, ווייל תיכף שטייט חכמת שלמה מכל חכמי קדם, איז קדם, קיני קניזי קדמוני, יא, קדמוני. איז כאשר יאמר אזוי ווי די saying פון די קדמונים איז אז זיי זאגן, וואס זאגן זיי? מרשעים יצא רשע, וידי לא תהיה בך. מרשעים יצא רשע, פון רשעים קומט ארויס שלעכטס, אבער מיין האנט עטס נישט טון. basically, אויב רשע דארף געטון ווערן, אויב ס'דא שלעכטס וואס דארף געטון ווערן, לאז עס פאר די רשעים. די רשעים וועלן שוין טון די רשע. ממילא בעצם קומט דא זאל זיין רשע, דו דארפסט שטארבן, איך דארף דיך יעצט הרג'נען, און דאס איז א מעשה רשע בעצם. אבער איך די רשעים וועלן עס טון. טאקע אזוי געטון, די פלישתים עכט נישט, ווייל שאול האט זיך אליין געהארגעט. אבער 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 די idea דא איז אז איך גיי איך גיי דיך נישט, וואס איז ironic איז. אז שאול האט געזאגט גלייך א תקופה צוריק האט ער געזאגט, ער האט געזאגט פאר דוד זאל גיין דארט אין די פלישתים און ער האט געזאגט אז תהיה בו יד פלישתים וידי לא תהיה בו, עפעס אזוי, ממש די, ממש א פערעפרעיז דעם, וידי אל תהיה בו, איז ס'קען זיין אביסל א רעפרענס וואס דוד געבט אים, כאשר יאמר, אפשר איז משל הקדמוני מיינט די אלטע סעינג, דו אליין האסט אמאל אזוי געטון נאך פאר דו האסט יא אפגעמאכט אז ידי תהיה בו, איז על כל פנים איז אבער די אלטע סעינג איז אז מרשעים יצא רשע וידי לא תהיה בו, איך וועל דיך נישט הרג'נען, און וועגן דעם איך בין נישט קיין רשע, איך בין נישט קיין, אין קאנטראסט צו דיך וואס וויל הרג'נען מענטשן בידיים, איך גיי נישט הרג'נען קיינעם בידיים. מרשעים יצא רשע וידי אל תהיה בו, ממילא איך גיי דיך נישט הרג'נען. כאשר יאמר ידי לא תהיה בך. זאגט ער נאך, אבער אבער סתם קוק דיך אן. אן דעם, כאילו, קוק דיך אין שפיגל. אחרי מי יצא מלך ישראל? אחרי מי אתה רודף? נאך וועם לויפסטו נאך? יא, די לשונות פון איבערזאגן, די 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 דרשה דא איז אזוי שיין ארויסגעזאגט, יא, נקודה, ער זאגט עס איבער, יא, אחרי מי יצא מלך ישראל, אחרי מי אתה רודף? וועם לויפסטו נאך? אחרי כלב מת, א טויטע הונט, אחרי פרעוש אחד, א קליינע באג, דאס דאס דאס, דו ביסט א מלך ישראל, ביסט ביזי מיט נארישקייטן, ביסט ביזי מיט רודף'ן איינער וואס זוכט דיך בכלל נישט וויי צו טון, און ער איז סתם א נאובאדי, והיה ה' לדיין ושפט ביני וביניך, וירא און ער זאל זען, וירב את ריבי, און ער וועט פייטן מיין מלחמה, וישפטני מידך, און ער וועט מיך, ער וועט ברענגען מיין משפט ארויס פון דיך בעיסיקלי. איז דוד איז מוסר דינא לשמים, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דוד איז נישט מוחל שאול. יא, ס'איז נישט, ס'איז אינטערעסאנט, יא. אבער מצד שני, דאס איז דוד, דוד, דוד גייט אים נישט הרג'נען, און דוד הרג'נט נישט קיינער פון זיינע שונאים. דוד'ס גרעסטע שונאים, וואס האבן אים געוואלט הרג'נען, אבשלום, און אבנר, און שאול, און אפילו יואב עט סערטען פוינטס, נאך ער האט אים בא'עוול'ט. דוד הרג'נט נישט זיינע שונאים, דוד איז מוחל יעדעם איינעם. שמעי בן גרא, דוד. יא, פאר א אנדערע סיבה. איך האלט נישט אז ס'איז, בעצם ווען דוד וואלט געוואלט וואלט ער אים אליין געהארגעט, דוד האט געהאלטן ער, מען וועט אנקומען צו מלכים פרק ב' ווען מיר רעדן וועגן דעם. אבער על כל פנים דוד, ס'איז א מורא'דיגע זאך ביי דוד, דוד בעצם געבט, ער פירט נישט אויס די, ער איז, בעצם איז ער מוסר דינא לשמים א גאנץ לעבן. ער לעבט נישט פאר זיך, און ממילא ער געבט יעדעם א סעקאנד טשענס. ער גיבט באמת, ער גיבט באמת א סעקאנד טשענס, ס'איז מבהיל, ער גיבט פאר זיין גרעסטע שונא פאר אבנר בן נר, זאגט ער, דו דו ווערסט א דזשענעראל ביי מיך, דאס איז א מורא'דיגע זאך. על כל פנים איז דא אויכעט, דאס איז זייער וויטין דוד המלך'ס מהלך צו, און בפרט דא דא משיח השם, ס'איז דא אנדערע אנדערע נקודה. ויהי ככלות דוד לדבר את הדברים האלה אל שאול, ויאמר שאול הקולך זה בני דוד, דאס איז דיך? וישא שאול קולו ויבך. וואס איז די בכיה? איז עס חרטה? איך מיין ס'איז נישט נאר חרטה. איך מיין ס'איז די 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 ריעליטי טשעק. די הכרה וואס שאול האט אין די אין די ווערטער וואס דוד רעדט אז ס'איז טאקע אמת. און איך ווייס אויך אז ס'איז אמת. און איך וויל נישט. און איך איך וויל אויכעט נישט. מינינג ס'איז די טרעדזשעדי, ער קוקט זיך אן אין די גאנצע טרעדזשיק מעס וואס ער איז געווארן, פון די רוח רעה וואס דרייט אים א קאפ, און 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 ער איז עס מכיר. און עס איז נישט די איינציגסטע מאל, ער גייט עס מכיר זיין נאכאמאל אויכעט. און ער האט עס מכיר געווען שוין פריער מיט יונתן אין א קאנווערסעישאן אין די פעלד וואס זיי האבן געהאט. און דאס איז דער בכי דא אז אז ער ווייסט אז ער איז נישט אקעי. און און ער פילט עס, און דא האט ער עס געזען פאר די אויגן, ער קען נישט אוועקלויפן פון דעם. איז אויך געווען א מינוט פארן טויט. יא, אבער אבער איך מיין די בכי דא איז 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 א איז א איז א איז א סאך א טיפערע בכי. איז ויאמר אל דוד צדיק אתה ממני, דו ביסט גערעכט. וואס? א טעראפיסט העלפט אים נישט, ווייל זיין פראבלעמס זענען נישט מענטשליכע פראבלעמס, ער האט געטליכע פראבלעמס. ס'איז נישט ס'איז נישט נאר דא דא, און דאס האבן מיר אונז מאריך געווען אפאר מאל, אז ס'איז נישט די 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 פראבלעמס וואס שאול האט זענען א רעזאלט פון דעם וואס ער האט נישט געהאט, וואס ער האט פארלוירן די רוח השם וואס איז געווען אין אים די אלע יארן, און יעצט האט ער עס נישט, און יעצט בעצם לעבט ער אין אין די דארק, און ס'איז נישט, און וועגן דעם קומען די אלע זאכן. ויאמר אל דוד צדיק אתה ממני כי אתה גמלתני הטובה. דו האסט מיך געטון גוטס ואני גמלתיך רעה און איך האב דיך געטון שלעכטס ועתה הגדת היום, דו האסט היינט געזאגט, וואס הייסט דו האסט היינט געזאגט מיט די מעשה וואס דו האסט געטון, הגדתי היום לפני ה' אלוקיך, דארט ביי ביכורים, איך זאג, אמאל ווען א מענטש טוט א מעשה, זאגט ער מיט די מעשה. אתה הגדת היום את אשר עשית איתי טובה, דו האסט היינט געוויזן, האסט היינט געזאגט לאוד ענד קליר אז דו טוסט מיט מיך טובה, את אשר סגרני ה' בידך ולא הרגתני, די אייבערשטער דיך, די אייבערשטער למעשה, יו קענט דיניי, די אייבערשטער האט מיך אריינגעגעבן אין דיין האנט און דו האסט מיר גארנישט געטון. וכי ימצא איש את אויבו, ס'איז א נארמאלע זאך איינער זאל טרעפן זיין שונא ושלחו בדרך טובה און ער זאל אים שיקן אין א גוטע וועג? ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך. און ממילא דו ביסט בעצם נישט קיין נארמאלע מענטש, דו ביסט א העכערע מענטש, דו ביסט א אנדערע מין מענטש. והשם ישלמך טובה תחת היום, זאל דיך געבן גוטס תחת היום הזה אשר עשית לי, דאס וואס דו האסט מיך היינט געטון. ועתה הנה ידעתי, יעצט ווייס איך, כי מלוך תמלוך אז דו גייסט ווערן קעניג. אז דו קענסט טון אזא זאך, דו האסט אזעלכע גבורות הנפש, דו האסט אזעלכע גדלות הנפש, אז דו קענסט טון אזא זאך, אז די אייבערשטער האט מיך אריינגעגעבן ביי דיך אין די האנט אריין און דו האסט מיך נישט געהארגעט, דאס איז העכערע כוחות, דאס איז דאס איז דאס איז מלך מאטעריאל. דאס איז אלעס אינדיקעישאנס, דאס איז שוין עתה ידעתי. דאס איז מעשה מיט גלית אז א גבורה קעגן א שונא איז איין זאך, אבער א גבורה קעגן זיך אליינס, איזהו גיבור הכובש את יצרו, איז סאך סאך א גרעסערע גבורה. אז איינער יעצט יעצט האט זיין ער האט קען ער קען יעצט נעמען די מאמענט טו שיין, אויספירן א גבורה, צו זיין דאס, און ער האט עס נישט געטון, דאס איז אסאך א גרעסערע גבורה ווי די מעשה פון גלית. איז יא, ועתה הנה ידעתי כי מלוך תמלוך וקמה בידך ממלכת ישראל, ועתה השבע לי בהשם, אם תכרית את זרעי אחרי, יעצט די איינציגסטע זאך וואס שאול קען טראכטן פון, איז אז ווען דוד גייט זיין קעניג, זאל ער נישט הרג'נען זיינע קינדער. אם תכרית את זרעי אחרי, ואם תשמיד את שמי מבית אבי, מעק מיך נישט אויס אינגאנצן. וישבע דוד לשאול וילך שאול אל ביתו, ודוד ואנשיו עלו אל המצודה, שאול איז אהיים געגאנגען אינדערהיים, און דוד איז אריין אין די מצודה, דאס איז אויף די הויכע בארג דארט, איז דוד ארויף דארט פאר שעלטער. יא. וימת שמואל ויקבצו כל ישראל ויספדו לו ויקברוהו בביתו ברמה, שמואל איז אוועק, ויקם דוד וירד אל מדבר פארן, דוד איז געגאנגען קיין מדבר פארן. זעט זיך אויס הי קעפט אן טשעינדזשינג אראונד, אבער על כל פנים יעצט איז שמואל אוועק. און פארוואס איז שמואל יעצט אוועק, איז די ראשונים זאגן שוין אז יעצט אז דוד אז שאול האט מודה געווען אין די מלוכה פון שאול, יעצט איז שמואל'ס דזשאב געענדיגט, יעצט בעצם איז דוד'ס מלוכה גענוג גענוג אוועקגעשטעלט און פעסטגעשטעלט ביי שאול אויכעט, און ממילא יעצט קען שמואל שטארבן. על כל פנים איז אבער די די גאנצע ענין פון די פון די בגד פון די מעיל האבן אונז שוין געזען ביי מלחמת עמלק ווען שמואל האט צוריסן שאול'ס בגד און האט אים געזאגט קרע השם ממלכת ישראל מעליך ונתנו לרעך הטוב ממך, און דא יעצט איז נאכאמאל צוריסן געווארן, יעצט האט דוד צוריסן זיין בגד, איז שמואל איז שאול האט דא פארשטאנען אז דאס איז פול סירקל, יעצט דאס איז דער היכל, און דאס מיין איך רשי איינער פון די ראשונים אפאר פון די ראשונים זאגן דאס איז די ועתה, איך מיין רשי ברענגט עס, אז עתה אז יעצט יעצט זעה איך אז ס'איז מקוים געווארן, אבער ס'איז נישט די איינציגסטע, ס'איז אינטערעסאנט ווייל דא איז דו זעסט אז ס'איז דא א געוויסע ענין אין די בגד, ווייל דו זעסט ס'איז דא די צוויי מעשות וועגן שאול'ס בגד, נאך א מעשה וועגן שאול'ס בגד איז אז שאול האט אנגעטון פאר דוד זיינע מדים ביי גלית דארט און ס'האט נישט געפיט און די גאנצע מעשה, דארט זעסטו אויכעט אז ס'איז דא א געוויסע א געוויסע מרובה בבגדים, א געוויסע די סימבאליזם פון די מלוכה אריבערגיין אין די בגדים. איז דא די מעשה דארט ווען שאול און דוד זענען ביידע געווען די לעצטע מאל ביי שמואל, איז שאול געלעגן א גאנצע נאכט ערום אן קיין בגדים, איז די אלע מעשות אינדיקעיטן אז די בגדים און ספעשעלי די בגדי המלכות קעריען א טיפע מעסעדזש וואס ריפלעקט אויף די אויף די עצם אויף די עצם מלוכה. די משל הקדמוני אז מרשעים יצא רשע איז קוק דארט נאר איז דא אפאר פשטים אין די ראשונים טעריפייאינג פשטים צו ווער די רשעים דא צו די רשע מיינט ער בכלליות ווי אונז האבן געלערנט אז בעצם ס'איז נישט דירעקט צו שמואל צו שאול ס'איז בעצם די קאנצעפט אז מרשעים יצא רשע אבער וואס האב איך דא אראפגעשריבן? איין מינוט, איך האב אראפגעשריבן א גוטע הערה, ממש א שיינע הערה וואס איך האב געזען א חבר מיינער האט געשריבן, איך זע נישט. איין מינוט. ניין, דעטס איט. על כל פנים, דאס איז די מעשה. איז דא בעצם קומט ארויס די מלוכה פון שאול, פון פון דוד, אין די סענס אז אז אויב, דא זאגט אים, דא זאגט אים שאול, שאול יעצט די ערשטע מאל מכיר, ביז יעצט איז עס חששות, ער זאגט פאר יונתן, ער זאגט עס פאר פאר די פאר זיין פאר זיין קעבינעט, ער זאגט פאר יעדעם איינעם אז ער איז חושד אז דוד וויל, דוד גייט, דוד פלאנט, דוד מאכט א דאס, דא זאגט ער איך פארשטיי עס יעצט, בעיסיקלי יעצט וואס יעדער, און קען זיין דאס איז אויך אביסל נתעורר געווארן די אלטע אהבה, און ער זאגט בני, די אלטע אהבה וואס ער האט געהאט פאר דוד ויאהבהו מאוד, ער האט דאך מורא'דיג ליב געהאט דוד, איז יעצט פאר איין מינוט איז די רוח רעה אוועק געגאנגען, און יעצט עס קומט צוריק די אהבה, און יעצט זעט ער עס נאכאמאל עס גייט נישט לאסטן פאר צו לאנג. ניין, דאנט ווארי, דאס גייט נישט לאסטן בכלל. אבער, אבער די, וועגן, עגעין, וועגן דאס איז די, דאס איז ווי, דאס איז די רוח רעה וואס פירט אים. אבער על כל פנים יעצט איז, זעט מען דא די גבורת הנפש פון דוד, מען זעט מצד שני מיט די גבורת הנפש, ס'איז נישט אינגאנצן אזוי, מצד שני, ער האט, ער האט שטארקע פילינגס אויף די נושא דא. יא, ער, ער, ישפוט השם ביני ובינך, דו האסט מיך געטון א עוולה און א רשעות און דו לויפסט מיך נאך און די אייבערשטער וועט דיך צוריק צאלן וואס דו האסט געטון. איך גיי דיך גארנישט טון, והרשעים יצא הרשע, איך גיי דיך גארנישט טון, אבער די אייבערשטער וועט דיך טון. און למעשה האט אים געשוואוירן אז ער גייט נישט אויסהרג'ענען זיינע אייניקלעך, וואס איז אביסל א פראבלעם, ווייל ער האט יא גע, אקעי, דאס וועט מען זען אין די מעשה פון די גבעונים. נישט אויסגעמעקט זיין נאמען פון. ער האט נישט אויסגעמעקט זיין נאמען, אבער די שאלה איז וואס די שבועה איז געווען. בסדר, ס'קען זיין אז דאס האט מיט די שלש שבועות, ווייל, ווייל, ווייל ס'קען זיין, איך געדענק נישט, איך האב געזען איינער לערנען אזוי, אז אפילו ער האט יא געשוואוירן ער זאל נישט הרג'נען קיין איינער פון זיינע אייניקלעך, שאול האט נישט גע. ס'איז דאך דא דא צוויי זייטן פון די שבועה, וואס איז די אנדערע זייט פון די שבועה לכאורה? אז דו גייסט מיך אפלאזן און דאס. האט ער עובר געווען אויף די שבועה, קען ער עובר זיין אויף די שבועה, און דאס איז וועגן דעם איז נישטא קיין שלש שבועות. כידוע. יא נכון, ס'איז דא מהלכים ראשונים און אחרונים אויף דעם.